Since ancient times, the Japanese have believed that a life force resides in all creations. Valuing and caring for the things we use, a zero-waste life. Pointing the way to better living for a new era. 小さなかけらでもそこに何か本当に命が込められているような気がするので、最後の最後まで使い切りたいなと思っています。A house on a verdant mountainside in Kochi Prefecture, Western Japan. It's the place Hayakawa Yumi calls home. She's a textile artist, a maker of clothing and other goods rooted in daily living. Today, she's making traditional Japanese work trousers. Small scraps of cloth are inevitably generated in the process. Her workshop is full of them. 今まで衣服を30代からずっと30年ぐらい作り続けてきて、でそれまでの布のかけらを捨てずにこうやって大事に大事に取っておいて、いろんなものを作っていきます。No matter how small the scrap, she refuses to throw it away. She sews the tiny pieces together. Using them as collars for clothing or dish rags. Both her cutting and sewing styles are quite bold, as are the finished products.
洋裁とかっていうと何センチとか何ミリとかすごく細かいんですけれど、そういうことがなんか作れなくしちゃってるので、なんかもっと自由になっていくといいなと思うし、やっぱり私はそう作ることですごく解放されてきたので。The resulting trousers are loose-fitting and comfortable.こうチクチクしているとなんか布になんだかこう祈りが込められるような、布がまた生き返るような感じがしていて。Scraps, once destined for the literal scrap heap, are gradually transformed into unique creations with every stitch. Her work with textiles began with a tour of the Asian continent. In countries like Thailand, India, and Nepal, she became fascinated with the local fabrics she encountered, collecting them as she went. これは向こうのタイやインドネシアの人たちが実際にそうしてるんですけれど、こうやってここを縛って、でそれをこうやって下げてですね、ここに赤ちゃんを入れるっていうそういう布ですね。あとマダガスカル島では亡くなられるとこの手織りの麻布に包まれてそのまま土葬なんですね。その話を聞いた時にね、私たち人間は生まれるとガーゼのおくるみにくるまれて、亡くなる時もこの布にくるまれるんだと思って、布ってやっぱりなんか本当になんか母性の塊みたいな、なんかとってもすごいものがあるなと思いました。Fabrics filled with memories of her travels, making those scraps all the more appealing. 30年間の布が私の作品の中でぐるぐる展開しているっていう様子が自分でも見てても面白いなって思います。こういう布の集合がないと私の作品は私らしくならないんですね。Avoid waste and use things to the very end, an attitude also expressed in her daily life. She raises her own fruits and vegetables in fields around her home, leading an almost completely self-sufficient existence. With her morning's sewing done, she begins preparing for lunch with a group of fellow artists from the area. She uses one of her own cloths to dry the freshly picked arugula. For today's menu, deep-fried cauliflower and mustard green curry, all harvested from her own gardens.
Times like these, when everyone gathers for a meal, are what she cherishes most. これカリフラワーだね。カリフラワー凍ってた。畑で。ちょっと部屋こぼれば。飛ぶよりない。ない。家を見とく。 After the meal, all the food scraps go into the compost. Hi. 開けて。はい。よいしょ。 Once fermented, it enriches the soil in her fields. Her home and the water for her bath are heated with a wood fire. The remaining ash also doesn't go to waste. Scattered in the garden, it helps control the pH level of the soil.「それ以外にも灰で台所の焦がしちゃったお鍋とか器を洗う時にも使ったりして、そういうなんか全部染め物にも使えるしね、いろんなことに使えます。 Eating vegetables from her garden, returning the scraps and ashes to the soil. Hayakawa values the cycle of life in everything she does. 循環してないとものすごくゴミを出さなきゃいけないですよね。でも使うことでやっぱりなんかこう蘇って生きてくるから、そういうことがこう気持ちよくぐるぐる回っていった方が、心地よいっていうか、なるべく土に帰ってほしいなって思いますよね。 Hayakawa has been looking forward to this day all year. Today, she plants the golden mandarin oranges, her favorite. In just a few years' time, they'll bear fruit. 人間も子供が生まれて子供がまたその子供を産んで孫につながるみたいな循環の輪の中にあるように、この植物たちも種から種へ継いでいくんですね。本当に一つのこういう巡るこうぐるぐる輪っかの中にあるっていうことを体で感覚で感じることがとっても大事だなって思います。